ngasi numidang waram phongkiba tuan tuan bu Manipuri sifong singdigi maruibi I pausing myamna thamjagi ahanbada maruiba paw moina ZDU Manipur gi MLA na sir khakta ngaure makhoi manga gi manungda minister pham ama piraba yari ZDU Manipur gi MLA taruk lebigi manungda MLA manga amadi BJP da merge tawbagi ayaba speaker na ngarang order amana ayaba pikre saisi gi angan masrukta pangthokiba tarani suba Manipur legislative election da ZDU gi MLA taruk umai pak tuna BJP na lusing bulenga asiga satminarakibani adubo NDA digi ZDU na tokraba matung state asigi laidibi MLA singsu BJP da support tawba toklaba yai haina panaduna lakibani masigi tayona bada ZDU gi MLA manga party thadok tuna BJP da oina merge tawkibani ngarang Delhi da Minister and Berenama de BJP gi state president S Sarda yauna ZDU gi MLA manga ga loinana Delhi da satkibani MLA singadu ngasi BJP gi central leader singna opu gi thoram ama su pangtulagani hairi lori badi ZDU dagi sanglakhiba MLA singasigi maraktagi miyoi ama minister piraba yana lei haina makhoigi maraktagi phangba thajaba paw man hairi karigumba hairiba si asina sumlabadi se minister Berena lusung lenga sida political gi asoba ohongba ma lakna yari ningsingwe abadi ZDU Manipur se BJP gi B party ni haina election matamda congress na kana haikibadu tasingna sumlakpugum ohongba singasina lakpada tasing lakpugum thokli MLA taruki manungda ZDU gi da lehauribi MLA dudi lilong AC gi MLA Abdul Nasir ni ma ki apokpa mapa nabagi Delhi da lehari karigoma amadi ZDU state ki president oina party sida lehauduna party amada songkhribe MLA sing adugi mathakta disqualification gi petition amadi lakani haina panari atopa pawamadana Nupi da khut tharakpa miyoi dandi PU haina sapam da darna phamkhre haukiba August tagi kungo humdoi da sapam maning laikai digi haikruism ongbi ebitombi mapuroi ba haikruism inau kopi Nupi amabu sapam khuhobi laikai digi hais Romikanta kauba miyoi mana khut thaduna tamthina phurakpabu yaningdaba phongdokpo oina ngasi sapam maning laikai da miyamna wakat mi phamkhre Nupi da khut thaba nupa phaduna dandi PU Nupi phuba yaningde haina thaba play card kya sejinaduna amadi kholau kya su laukibaga loinana wakat mi phamaduna saruk gya kibi laikai gi hais sanahal gobi maira paibi mana phongdorakpa Nupi bu ngami matagom hekta khut thaduna phuba siyaningde masagi low inkol kanjanaba yetpa haibisiti mausani madugidamak Nupi amabu CBI na khut thaduna phurakpa si pende thaudo asigi matana police ta complain tawrabusa police na Nupi phurakliba nupa adu phabigi mota soktuna leribe ebitumbi gi matai manaubu station na toina kauduna wang pahongliba si asumba bisanate mara leiba megi Nupi da khut tharibe nupa adu faduna dandi PU haina phongdorakhi soklibe ebetumbi masu numit adugi pianaba thaudo adugi matangna paudamduna asuma bisar tawbiu haina phongdorakhi haina su paus na makhatana palakli Makasa tarakpoina toba paumna sandil gi DFO transfer tawgadabani loopsing unit business association sandil amadi sulam business association sandil anina puna thadorakpa serolamagi matungina hauji sandil gi DFO oiriba miyesi thabak ngamdabada natana lairik laisu haijadaba district asigi lairapa praja singi darka leiba thabak thoram sing tawba ngamdaba maramna khudakta transfer tawkigadabani amadi praja singi ihul khangna thabak tawgadaba lamdam sigi officer amabu sandil gi DFO ohenbiu haina serolosina taksilakli hairibo officer sina praja singi thabak tawbuda thinthai haibidigi mamangda mathak thongbu singna makpu warning tawkiba kyasu lekhrabani lamdam sigi chief minister na sayista usara lakh humdraga manga tharagadabani haibigi pandam thambada hairibo sandil gi DFO asina usara pibida laiti haiduna pidabigi asabu wato kyasu lairibani Maramsina hauzik oiriba sandil gi DFO si athubuda transfer tawbiduna lamdamadugi satnabi khangba officer amabu sandil gi anabu DFO ohenbiu hainasu lup ani asina kana taksilakli atopa pawamadana Kaksing district zone gi oja singna district asigi ZEO office mamangna thabak leptuna wakat mi phamkhre
Sarva Shiksha Abhiyan SSE amadi Ramsagi Makada Oza Uduna Leramadi Hokiba say English singing Kungi July Tada Manipur Lengana Lokshin Krapa Manipur Apun Boza Lishing Hong Samiga Marfu Amuhana Samagrad Tamlaga Anova account Hetagi Tulop Lawudabani Hana Manipur Lengaki Education Department Education is not Tokiba order Dubo Yaning the Pung Doctor Nangasi Kaksing District Zone Ozashan District Asigi ZEO Office Mamang Tabak Lepton Walk at me Pam Creek. Wakat mi pamaduda we want same salary head amasum don't victimize teachers, don't discriminate teachers, no segregation salary head haibena singba thawa plate card sing sizinaduna kholaw kya laki ngasigi wakat mi pamaduda saruk yaramba m emotionana kauba science graduate teacher amana phongdorakpada ngasi protest toribo oza sing asi hokiba sei english ngani taraga matoi taraga nithoi taraga mari amasum taraga tarukta khankiba SSA amadi Ramsagi Ozashini Ozasing asina matam kuina wazarakpadu khangbiduna Manipur lengana hokibe sei English ngani kungani thoigi July thada lengaki Ozasing oina lokshin bikhabani Ozasing asigi tolop education department gi Ozasing ga samana ne account head amadigi tolop lawduna lakani adubu laibak thibadi hokiba August taragani thu education is ki director na ZEO institution head singda fund proposal thagalaknaba amasum integrated tawkraba ozasing samagrada thamnaba warul ama tholakpadegi order adugi mayokta haunaruba naidana ozasingna khongjang asi changsilakpani hiramasida education department gi mari lainabasingna ahenba pukning sangbiduna integrate ozasing gi wakatsing asi tabiyo haki makasa tharak poina to papawna green resistance manipurna nongaiban kul yongsak pambi kya thakhre lamdamasigi kai tharakliba mauksagi khallasi kananabagidama green resistance manipurna sangsilakpa thabak thoramsingi saruk ama oina ngasisu lamlai constituency manungsana leiba namoiban khulgi akoiba mafamsina yongsak pamisar satredom khulasigi khunja singa kusamna duna thabagi thoram ama pangtokre thoram aduga mari leinana green resistance manipur gi president oiriba naha oiribi environment activist Ambika Laisram na haikibada lamdamasida lepa leitana umang wamang sing kauk thorakpagana maramoiraga mauksagi kalda akiba phangna ahongba lakpa sidagi miyoiba ekhuigi khongsata sauna saithengbiba horakliba sida kalhodaba yade habigi wakhalonga loinana green resistance manipurna phongdorakpagi tongan tongan maphangsingda upambi thaba yauna tongan tonganba thabak thoram sing paikhatuna lakpi Mana makhatana haikibada nongaiban khulasi ingkhol koiduna mahimarong thabatana sinpham oina khulama oiri maramisna khulasigi sinmilonda mating pangma ngamjadrabasu mauksagi kalla khrada oirabasu ngakpa ngamnabigi wakhalonda yongsak pambi asi ngasiga aniraksu boina khunja singa puna thaminabani thauramasi pangthokpani swaki tungda lamdamasigi mafam saba yengduna ohai saba yaba pambi sing yauna makal maka kagi upambi sara kya sthana bagi thaurang leidi hanasu makna makhataki maka satharakpoina kangla pawdige topa maruiba paw khra mu myamna thamjage lengana miyeng sangbidrakadi Asian highway ge thabak suba thingjelagani committee Thobal district Manung Saliba Lilongdagi Khongjom Phawgi Marakta National Highway Semgatpada Soklaba lamgi compensation pibada atai lamga manadana Wangjung municipal area da hantana pibasi lengana amuhana athubada miyeng sangbiduna sab manana compensation pibiu athubada lengana miyeng sangbidravadi National Highway sembagi thabak sing thingjilagani haina National Highway New Alignments Affected Lands Owners Committee na phungdorakli ngasi Wangjung na pangthukiba pawgi miphamamada Committee gi President Texam Rameshona Phongdok laduna hai matam gi matung ina sokot thorang paikhatpagi lenga na National Highway semgalakpa highway sim yamna su taran oi adugi sumathakta leikhom lainang amadi urful na miyoi kiyama anaye thokan madana tana sathok sasinda khudong sa daba kya suma yuknabana lambi esi semba thuna lusinba miyamna pami adumapu sai sigi jun taraga tarukta DC Thobal na tholakpa notification mada Wangjing lamgi mamalasi hana thokiba mamaldugi hantharaga square feet lupa songaga kuntraga tereta leblakpa si patadar singna yaningde lupa songaga kuntraga teret asi sada sama solasium gi senpham yaure haibani ni square feet supnagi lupa saniga humfugani panga .50 khaktoide Wangjing municipal council gi area da lebliba lamgi mamalasi
Sem komla kilo amagi mamalna hena wangli maramaduna hiramashita lenga amadi DC thawal miyeng sangbiduna miyamgi awabasi ko hanbiu kariguma lenga na athubada miyeng sangbidravadi hauzik national highway sangba sakatbagi thabak suribasi thingjinbagi thaba sangsilagani hairi henasu pausna makatana phongdorakli amaramdana Saina Institute ki oza singna lauktu naraga Mahiroi Nupi masa ama izat mangan kibagi mayoga sem kiba jesina porompata leiba institute asigi office ta thomjilakpa sagi wakhal senba ozagi maikhum upliba singasi phaduna sairak phangalu jesi lamdam asigi nupi angangbu hanthana yengliba misang sangaleiba aso wasangna saliba miyoi singi mathaktadi Manipur police na fawa karisu tauba ngamdriba se angakwa phawi haina Joint Action Committee Against Rape and Sexual Harassment Sims ki convener L Rosni na thadorakpa serol amal khangalakli serol asina makha taribadi tamthira sagi wakal seliba ozagi maikum ublabi oza marina matam kya gi mamang gi lorakpa khujing thorangi matungina haukiba tha August ki tang taraga marida satakiba Saina Institute of Medical Science Sims porompat ki mahiroi nupi masa mabu pharaba matungda izat manghan kiba thaudokta senaba miyoi sing ngasi phawda phaduna police custody da lauduna investigation phawba tawdri kona phawda miyoi sing asina tharakpa bail application reject tawkhre hana piramba bail phawba kakre masi mapung phaba asum amadi lakli bani aduna moral gi matungina senari bu khudimak sairak phanglani khanduna ji isina thaje lebak thibidu senari bu punamak lotkhre thiba phangdre thide heba woi sing atopa na walaiti police na thige hairabadi nongmada loigani amadi criminal fangani amaramda institute na thogdo asi yumnam Surjit Kumar aduga victim adukaki maranai tahanana bamon ohale yumnam Surjit Kumar Sims ki hetni police asigi founderni magna plan tawduna thogdo asi sinbani masisu institute ka mari laini oja mari suspend tawbuna institute ki woroisin oibi haroi lamdam asigi Masat amoyna irang tawdrabadi aso apan yawdrabadi lengakna tadi asuma phangdi haibesi sumlagadi jesina hainingbadi lebak langnaba lengakna sinbigano numit kunga mathuni suraba phawo moral leibesing phadriba maram karigino lamdamsigi miyoi khrana tawningba tawda ayaba pirabra jesina piendabadigi senari besing mathakta lanjangama satharaklabadi matamdura lok potholodra amasum aroibada lengakta haijaningbadi praja sing sapmanaba miyengda yengbiyu masum moral leibesing athubuda phaduna sera phangalu matungda amung hana lamdam asigi nupi oibisingda thawdo si thoktanaba criminal oiribising asi akpa sera pibiyo hainasu phongdorakli atopa pawmadana awat oja sing hapiyu MYSU government school fagadhansi mission ama hawdoktuna leita laira thidana miyoi khudima lairik haitaba yadi haiduna sel kyama thadari free uniform sak phawu pizari masi khudong sabasi lauraga school kharana angang leitabi school dasu angang thagatuna thagi lokham thokpa lauraga sel tanmegi mami ama tari aduna director amari ZEO DIEI na puksel sengna monitor tawraga marik sumna thigat piu haina Manipur Youth and Students Unions na phongdora pagaloinana asigumbe school singa sigi mathakta miyeng sanglagani awat ko oza laidiba singa sisu hapsin biduna lenga amari department na sumiyeng sangbiu haina su appeal tarakli Makasa tarak poin ngasi state sigoi riba COVID-19 update ma'am na thamjige ngasi goi riba positivity rate si 1.7% ni ngasi nauna miyoi taret nauna COVID-19 na positive oiba thengnarakli aduga hai riba miyoi taret asisu ngasi gi district ani khakta thengnakhibani hai riba district singsina Bisnupur gi miyoi ahum amasum Imphal West gi miyoi mari puna miyoi taret ngasi nauna COVID-19 na positive oiba thengnaraklaga apun boina ngasi covid test takiba miyoi masingna samriga tarukni aduga miyoi ngasi amata laikidabagi claim lakti haina su status update on COVID-19 su makatana report tawri makasa tarak poina sanga express tagi lakhu sarakana khara thamjage singi MLA singda UNC na asa tawde Naga People's Friends NPF ki MLA manga yauna Manipur Legislative Assembly da laidiba singi MLA kunda United Naga Council UNC na kariguma makhalama tigi asa tawdi haina UNC na phongdokre sanga express akhanana unabada Manipur gi Naga singi apex budi ama oiriba United Naga Council gi president Kho Zone High NPF ki MLA manga yauna Manipur Legislative Assembly da laidiba singi MLA kunmak Chief Minister N Berena haiba makai yaduna lairabana makhoi karisu asa tawniya oidi UNC da hauzik lairiba government asi yamna santi oina lenga ki thabak tawwa government am ohen ba pami haiba wafam magna thamki
Khozona hai Chief Minister and Berena Lusum Lengasi state as Yamna Santi Web among the English signa Satasanu Haina Kanmani. Government as the Yariba NPF ki Manipur State Union ki President gi Kuthangda sensitive over issue Shingamari Lena Tabak by Kalakanu, Hive Wapam Power UNC na Tamkivani. Panbayab Naga political issue Gamari Lena political issue sing adu Tenganaba NPF same Kivani. Amadi Masigi unit Manipur Hangdoktuna Manipur government Pibada Europe Hogsiki asi Tarak Anirasure. Manipur Anaba district sing same Kibiki Wapam Ning sing Laduna P and the Wapam sing UNCG President Tamaki. President High Anova district sing same Bana Naga sing da Swangani have Wapam da Anova district same Matamda Naga Budi sing Amadi stakeholders sing Tanaram Gadavani have Wapam da Manipur government Marirak Hana Memorandum of Understanding MOU Kuyak Pinaki Kuyak Pinaki but later Basu Hoki say English sing Niga Taragataruki December Nipanda Anova district Teresanki Panbayabri Senapati degi Kangpokpi Urkul degi Kamzong Tamenglong degi None Sandel degi Tengopal Sampo degi Perzol Tobal degi Kaksangamasum Impal East degi Ziribam Kaidoktuna Anova district Teren O Ibobin Minister Oiva Matam the same Kipene Anova district sim Sian Kiba to the Yamnakan Yaning the Bapong Doktuna Akan Bokong Sing Sanction Kipene have a wapam Kozon and Ningsing Lakip Mountain High English singing Taraga Turki December Taraga Nituda Naga Consultative Mid Pangtoktuna Anoba District Sing CMU Warep Handoka the Bani Happy Warep Lokibani Makatarapada Matam Sang Economic Blockade Satarabamatung the English singing Taraga Tereki Mars Taraga Mapanda India government Manipur government must UNCG Mute Singna Nakan Ahungi Wari Sanaba Kibani Wari Sanaba Hobo Numit Adudagi Numit Samaga Kuntraga Mapan Satarakpa Economic Blockade Lushinki Ada Wari Sanabadu Yanaki Wapam Sing Tabak on Toktana Lady Haina Mount of Fundoki. Wari Sanabadu Hana Yanaki Duna Sign Taunakiba MOU Marigi Wapam Ngakta Bamasum India government Hana Pikiba Tazabasing Ngakta Badigi UNC Economic Block Chatakipane have a Kangmina Duna PNDRIB Wapam Singi Matang stakeholders Singa Manipur government Wari Sanaba Hova Haina Yanaki Bane have Wapam Kozona Tamlaki Nakal Ahungi Marakta Hana Wari Sanavadigi Pibam Namaka Satadringe Amadi Hana Nagasing and Lokiba Anoba district sing CM but Amuk Handoka Dabani have a warrior Adudi Hombalati Hana Kozona Pondurakli Kozona Hai Matamadu Hona Mapalak Hana Nakal Ahungi Wari Sanabagi Tabak sing Thakhre English sing and Taragama COVID pandemic Lakiba Duna Maramoiduna Wari Sanabagi Tabak Maka Sataki Dabani Other Wari Maka Satadribasu Naga Consultative Meet Adura Laukiba Anoba district Taret Hanagi district Singda Hanjin Hangadabani have Warepti Hong Balati Amasum Warep Hong Davana Maramoiduna Kamzong the cabinet Mipam Pangtoknava Honavada Yakidabalaki have a wapam kozon and Nishalaki Magna High En Berena Minister Oina Ani Subatam the Urkul degi Kaidokiba Kamzong the Salaga cabinet meeting Tawani Haina Taurang Torakudigi known as same Kiba district sing legalized to Biharoi legalized over Makal Gitabak sing Satabayabang Amloy Hana UNC na Tangkul Naga Longda Kangan Kibadigi Minister Lan Kidabani. How keep say English singing Kungamatugizana Wari Taraga Mada Minister Amadi Maki Minister Singna Kamzong the Salaga go to village, go to hillside on a Torom Pangtolaga, the mid Adura cabinet meeting Pangtoki have a wapam Tamladuna Kozon High cabinet meeting adu withdraw Tobina ba UNC state government Tamkiba Luina Mamang Saigi me Amadigi government ki go to village, go to hills program sing Nagata Balam sing the Pangtopa Pung Togolaki Davani. Ziribamadi Sadar Hills district when the same Kibadu Miamgi demand Oi Krabasu Sadar Hills Pu Kangpoki district Ama Oina Siem Badadi Naga Singi Apex Body Oi UNC na Yakidi Haina Paladuna Miamna demand Togdaba district Atai Sing Namduna Semzilaga Miamna Namduna Sanahan Mani Haina Sumana Fundoki. ADC gi Mikhal gi matang UNC na Yadabu Wapam Sing Lady Haina Paladuna Kozon Hai Miam gi demand Laitana Nauna Siem ki district Sing Yauna Punna district Tarada Autonomous District Council gi Mikhal Tawgani Haidi Basina Nauna Siem ki district Sing ADC gi Mikhal ga Mari Lainana delimitation Tawba Madi Mikhal Pangtok Pahai Basi Miam gi Apam gi Meyok Talaibana UNC na Yabang Amloy District Council Eki Matung ina ADC Amada nominate tauba ani tharaga puna member kunga taruk laigadabani haina palladuna nauna sema district singda Mikhal tauraga khangadaba member kunga mari subu district yaudi haina makna funduki
ꯃꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜꯒꯤ ꯑꯦꯛ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯂꯒ ꯐꯦꯔꯖꯣꯜꯗ ꯃꯦꯝꯕꯔ 3 ꯀꯥꯝꯖꯣꯡꯗ 9 ꯇꯦꯡꯅꯧꯄꯥꯜꯗ 12 ꯎꯔꯈꯨꯜꯗ 13 ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗ 12 ꯆꯥꯟꯗꯦꯜꯗ 12 ꯅꯣꯅꯦꯗ 7 ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯗ 12 ꯈꯟꯅꯕ ꯃꯤꯈꯜ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯚꯣꯇꯔ 900 ꯈꯛ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯤꯈꯜ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯆꯠꯅꯔꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯑꯦꯛ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯇꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯈꯜ ꯇꯧꯔꯒ ADC ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ UNCꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯖꯣꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁꯇ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤꯡꯒꯤ MLAꯁꯤꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ NPFꯀꯤ MLAꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ MLAꯁꯤꯡꯗꯒꯤꯗꯤ UNCꯅ ꯑꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯈꯣꯖꯣꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ and thank you